kan mga lalaking nakabonet, mga kababayan, mag-isip na kita. Ano na ini? At yan sa tuyang tatawaning tamang argumento, tamang komento. Tanganing malinawan kita mga kababayan kung tagasain kung sisay ang mga taong ini na mga pwedeng mga suspitsado sa panlalaog dyan po sa residensya ni dating Mayor Leo Rodriguez kasi nagkakandidatong congressman. Mga kababayan, dito na pagparapawaton sa ngunyan makakaulay ta. Sa linya ng telepono. Makakaulay ta ngunyan sa linya ng telepono mga kababayan. Si Police Major Ikawat. Tanganing kuwaunta ang impormasyon. So available na data sa ngunyan na pagka-morning. Police Major Ikawat, sir. Marhay na pagka-morning. This is Marlon Suplig sa 88.7 Radio Rago News FM. Marhay na pagka-morning, sir. Sir, sa ngunyan, mahagad lang tabi kita ning yung available data na itinao sa Indokan Bato MPS katakod po sa nangyayaring paglaog subuot nin mga kalalakihan na nakabonet, nakaduwang van pa subuot ang sakay. Sir, available na information na nakaabot sa Indo? So ibig sabihin sir, kumpirmado na maabot ng 20 milyones ang nalalay o nadara ka nasabing 8 suspitsadong mga kalalakihan na nakasulot ng mga bonnet and high-powered ang mga dara kaining armas. Okay, manay Merly Rodriguez. And sir, sa siring kaining pangyayari sir, ano po sir ang mga pinagigibong lakdang kan sa tuyang kapulisan para sir masundan kasi sir ini isla ini kung nagagamit kiduang van in mga high powered, ano po sir sa mga sa Indo nga pinagigibong lakdang manungod sa mga bagay na ini? Late ng grabe. Siguro dahil tinuruan ang mga cellphone kan mga tao nasa loob. Dito nakatelay kan na. Sir, sa siring back answer na ako yan, araw kayo ni sir na panahon ng eleksyon, may mga official ba na oras ang sa tuwing kapulisan na magkunduser ning inaapod na checkpoint? Po, basta iba dapat din sa rong checkpoint sinda na ibon or more one or more checkpoint na pwedeng ikontukta sa kada allow yung pang required kan sa mo yung higher quarters. And then siguro mahiling taman yan kasi aram ko duman sa lugar na ito palaog o paluwas kan barangay Batalay iwang kami naka-install na CCTV naman. Very good. So, ibig sabihin, sir, pwedeng matrace ang bana ini, although kung ining mga taong ini, mga mastermind, mga master na ini sa siring kayan, pwedeng daining plaka o plate number ang mga nasabing mga suspitsado. Pero yung sasakyan, pwedeng ma-identify. Ano po? Opo, pwede. Kung sana okay pa man ang ano kito,
Mhm. Pero bago ko nagali sa Bato, sa dati po po ang Yes, sir. Oo. Malinaw ang pig-install ng CCTV duman sa barangay, palaog pa lang yun, no? Mhm. Barangay Banawang. So, Mhm. malinaw po ito. But as of now, sir, daay pa kita ning masabing lead o mga suspect na mga posibilitang sabi niyang susudan sa investigasyon? Dahil pa po sa mga oras na ini, Mhm. siguro dahil manggatulong ining mga investigador duman, Mhm. paghiling kung maghanap yung mga witnesses na pwedeng makataunin mga lead. Oho. Teka, resolve ba kayo yung kaso ini? Oho. Sir, ikawat masasabi ta ba na election related ining kuyan ining paglaog diyan sa residensya ni dating Mayor Leo Rodriguez o kwarta lang ang intensyon? Dahil pa po ako dahil pa po kami konkretong Mhm. dahil pa po kompleto ang investigasyon para magsabi kami na Okay. election related po ini Mhm. or pure robbery lang. Mhm. Oho. Anyway, in time siguro, baka sakali na deklarakan mga investigador kung ano talagang pinakamotibo po kayo. Mhm. Sige sir, Police Major Ikawat sir, kung may ma-available dito pa kita sa maabot na masunod na oras sir, pakitawan lang tabi kita ng impormasyon. Salamat tong tabi sir sa oras pa namin kinabos ng programa. Okay po, sir. Salamat din po, sir. Mhm. And po mga kababayan, si Police Major Ikawat, mga kababayan, dating Chief of Police ini dyan sa Bato, kaya easy niya ang kung saan may mga CCTV dyan. And nasa Police Provincial office ini, yan sa PPO mga kababayan, ano. Uy, pasensya na tabi ha, so nag-text na medyo maluya ang sa tuyang kuyan, sa tuyang audio ano, pero hayaan niyo ta kuyan ko lang. Ano ini? Haha. Ayun sige tabi, ta kuyan. At yan, pasiringan ta dyan sa Batalay. Salamat tabi sa nakotang impormasyon, nagmomonitor sa tuya mo yan. And halat ka, maluya ang sound ni Major. Di bali, utruhon ta lang. Halat ka. Iyo ta, kuya nun ta. Biglang na ko sa audio. Tapig dong-dong ko kayo sa microphone ta so wiring mi di may problema. Kung bagong so wire di may problema, so mga technician, tama bro? Mga kababayan, araw kay ini ang satuyang ko yan dyan. Araw kay ini ang satuyang dakulang argumento dyan. Ining pangyayaring ini sa munisipyo nin Bato, although pigasika po ha, na makaulay man kuta na ang Chief of Police kang Bato, kundi sabi ko so nakaulay tang I think if I'm not wrong, disc officer na nagsimbag sa tuya, and they are very accommodating and naghagad ng dispensa because nagparibod yata sila Police Lieutenant Lorenzo Alberto mga 5 o'clock na. So bako man ining mga robot mga kababayan, naturalmente nakakamati man ining kapagalan as in luya poy ning ginhawa. So nagtuturog pa. And baad lamang abuton tapat hanggang 7:30 pa man kita sa tuwing programa. So madagdagan makakuha pa kita ning dugang na impormasyon because base po sa satuyang pagipag-ulay ki Police Major Ikawat mga kababayan, 8 mga kalalakihan na nakabonet. And base subuot duman sa intang intervista sa esposa ni nagdadalaga na Congressman Leo Rodriguez, mga kababayan, na kung saan 8 kalalakihan, may mga dardara pa ning maso and high-powered na badil ang dardara na kung saan rinansak, minaso ang mga doorknob. And pag nagpunta ka dyan mga kababayan, imagine nindo, ako, permi akong nagpapasiring dyan, kan mga panahon, kabisado ko ang kung paano mo maglaog. Actually, kasurong aldaw, ma-interview ko taan ako, although busy ang satuyang mga kuyan, mga kandidato. Diyan mga kababayan sa entrance, may mga nagbabantay na diyan. Di ka diyan basta-basta makalaog, kasi may mga nagbabantay na. Mga civilian man lang ini nagbabantay. And after that, iraradyo ka duman sa second may second guard na igwaning bisita saka makakaabot ang impormasyon. So ngunyan, ang sa kuyang piga-tansya ko lang, kung ining mga nakavana ini, naturalmente, inadala ninda ini. Okay?
inadala ninda kung papaano laogon, kung papaano ransakon. And anda ko lang kahaputan mga kababayan sa kasaday na lugar ang sa tuyang probinsya nagdara pa ning duwang van and nakabonet. Kung isipon, matakot ka kung mga ordinaryo man sa nakamong kuyan, mga sabi nga ning ordinaryong mga sniper. So ini mga kababayan, habo taman magtaon ning konklusyon, pero dako lang kahaputan. Anong grupo ini? Ha? Anong grupo ini na nakapag-producer ning duwang sasakyan na van, garong Manila style na? Anong grupo ini? And may mga kuyan, high-powered na kagamitan, nakaburonet, garo pelikula. Ang dako lang kahaputan, anong grupo ini mga kababayan? Naadigdingo niyan sa probinsya kan Catanduanes. Pag sinoy-soy mo ang tinampo, ang panginot na tinampo digdi sa tuyang lugar, di man ding dudulagan eh. Kundi kasubanggi, hinapot ko si kuyan, Police Major Kiben, kana Birak MPS, may checkpoint sina kasubanggi 7 to 9, pero sa may San Isidro. Okay? Minsan kaya bagaga checkpoint sinda dyan sa Barangay Pransya. Kung ang nangyaring insidente bandang alas 8, pero sabi nga ni Police Major Ikawat, nakaabot sa inda ang information mga alas 11 na, di mo talaga matitrace kung si Rizay ini. Pero sana, igwa kong mali ang sa kuyang kaisipan, mga kababayan, ang pagduda pero may adyaon. But by the way, mga kababayan, paano mo ini susudon? Pero sabi nga ni Police Major Ikawat, may mga nakabugtak dyan, na kunyan, may nakabugtak dyan ng mga CCTV. So, ang mga grupong ini, pag naglaog, naturalmente, kukuhaon yan ang plate number, ang kuyan, ang plaka. Di yan makahangning tabang plaka, siyempre ba dadalhin doon sa CCTV. Pero, ang sakyan, ma-identify mo. Kaya dapat, ang satuyang kapulisan, para kuyan ini, madali, mga kababayan, simple lang. Okay? Simple lang. Number 1, hilingon tulo sa CCTV. And sa ngunyan, kuta ng mga oras, dapat igwana ning mga, may nakuha na sinda ning klase ng sakyan na ginamit. And pabantayan na ang Lambang Pier kung ano man ang sakyan na pwedeng magsakay sa ferry boat na kahalintulad, di mo na paghiliwan ng plate number dahil talagang tatanggalon. Kahalintulad na sakyan, dapat igwana ning ko dyan. Igwana ning investigasyon na gigibuhon, mga kababayan. Kasi kuyan ini, kumbaga nangyari ini, kasubanggi, kumbaga nasa laog pa ini ning inaapod na hot pursuit operation. Mga kababayan. So, nasa kuya na ngunyan sa tuwing kapulisan kung paano ini i-handle. Because, sabi ito na nga ni, kang hinapot ko si kuyan, si Opining Birak, kung may mga CCTV mandigdi, mga kababayan, sa paghali baga ng Fransya, papunta ka na San Vicente, kadakol ng mga business establishment dyan, na pwedeng kaulayon, hilingon, kung may sa arog kining oras, kung may duwang van o anumang klase sakyan na nagpapasunod, na nagpapasiring sa munisipyo nin Bato, o kaya kung hali man ini duman sa garong malabo kaya mga kababayan, kung hali ini sa norte, garong malabo, pero magkagayon pa man, dapat igo pa man simpleng mag-check duman. Pero ming hali ini digdi sa sentro kan Birak, ang van na ini. Pero di taman biyataram na eksakto na yan, kundi ang biya punto ta digdi, kuyan, ining mahiling, mga kababayan. Biga oran ako ning text di mga kababayan, sabi kang nag-text sa kuya, mga kababayan, uyag ang kuyan ang CCTV kan, sabagay sa report nagluwas ang duman, uyag sa CCTV dyan sa residensya ning ni dating mayor, uyag yan, mga kababayan, uyag subuot, ngunyan, sabi ka nag-text sa tuya, may mga may mga bodyguard. Ang problema ka mga bodyguard, maski adyaon niyan, pag nainutan yan, di naman yan yung maginibo. Just imagine, iisipon nindo, nakasakay sa duwang van, high-powered, mga kababayan. Kung ika nga bodyguard ka, di man pa nang bigaalaw ngayon ng private army, kaya di mo tumakapanlaban, kaya ang sa report, ginarapos. Okay? Pero, yan ang hiliuntang senaryo. Di pa man maideklara kan sa itong kapulisan kung election related, mga kababayan, mas bintaha pa na makuha to sa inda mismong statement, pero wara pa manin ko yan. Kung ini purely na
robbery. Ta siyempre aram ni Diskatan Duanes na eleksyon may mapilak ang mga kandidato. Okay? Kung ini part ning harassment, di kita makapag determinar kayan, mga kababayan. O kaya pulis lang ang pwedeng makapag kuyang ka ini sa indang gigibo na follow up investigation. Pero halat ka ta i-follow up ta ka apodisi ko yan. Bato MPS mga kababayan ha. O i-follow up ta. Lahat ka tabad makakuha kita ning dugang na impormasyon. Alat ka bad lamang kunya na makakuha kita ki police Lieutenant Lorenzo Alberto. Mga kababayan, dakulon ang naga-tiksatuya, naga-ura ning text digdi. Pero di ko na inibasahon sa iba ta, ang iba magataram, gataram, baada inside ja, baada pagkunwari o ano, di ang tapik imbisigaran. Lihiti mo ini mga kababayan na kuya. Yan lang. Unattended mga kababayan, nagre-ring pero unattended. Anong gusto sabihin? Daing ko yan. Daing ko yan. Daing Dindix officer, bahad ka kapipa. Sabi ka man nag-text sa tuya digdi, garo sa daydaan ko yan. Yung ani di man kita pwedeng makadeterminar kung sa day ang 20M o ano, tamala sa report. Iyo man ang ko yan. Piga po dang kumangkuta na si esposa ni congressman ta may number pero dai ko na ko kontak mga kababayan. Dai ko na ko kontak ta tanganing makuan ta maning pahayag. Pero yun na nga yan. Pero una na, balikan ta na ang istorya mga kababayan. Sa saday na lugar, siring ka na Catanduanes, Virac, Tubato, if I'm not wrong, nasa 13 o 14 kilometers lang, mga kababayan. Sa dayo na lugar. And duwang van ang gamit. Madali sana ko ta na ining matrace kung nakatimbre tulos. Pag nag-checkpoint ang Virac, dali na yan. Pag nag-checkpoint duman sa Baras, dali na. Pag nag-checkpoint San Miguel, dali na din ang lulusutan. Pero kung ang nakaabot na impormasyon, dili na. So sabihon ta nang ang pabuag ninda pasiring sa Virac. Sabihon ta na. Ngunyan, susudong ka sa tong kapulisan, so mga business establishment digdi sa pagpuon dyan sa sa San Vicente baga, mahiling mo man sana dyan, maski digdi na sa may going to Francia, Rawis, mahiling mo andyan sa oras na arug kaiyan kung may duwang van na nagpapasunod. Mahiling niyan dyan. Ang problema dyan, kung sa mga CCTV, yung resolusyon ba ada malabo, di masyado makukuyan. Pero Delta, sabi ta na nga ni, ang magibukaan ni siring kayan, ang mga tamang plate number kayan, tatarang kasunyan, tuturukalan yan, o kaya bubugta kanya ning no plate available. Maski na lamang so klase ni sakyan, so kolor, kung anong klaseng sakyan. Pag sinabi pa nung van, nagalaog sa isip ta, ito bagang klase ni mga van, nagabaryahin ko yan. Arog ka ng itsura. Taday pa man na-determinar kung anong klaseng mga sasakyan. So ngunyan, uutrohon ta, kung maski lamang mahiling sa CCTV na so klase ng sasakyan, at least pwedeng pabantayan sa mga pier, baad kung dayo ini, may mga kontak na digdi, tapos just imagine kung 20 million is 20 million mga kababayan. Data pangani mako yan, baad pwedeng maglangkaw pa dyan. Estimate sa na yan. So dapat tulos magibo ning aksyon ang satuyang kapulisan, mga kababayan. O ngunyan, malaog sa isip ning mga kababayan ta, ang ilalaog sa isip ninda, harassment, sailing nindo, harassment daw, kang kapwa katunggali. Kung ako nga haputon, kung ako lang haputon, sa pagkatao, kan mga nagdadalaga na congressman, adyaon si Congressman Victor Sanchez, si Congressman Cesar Sarmiento, Congressman Rodolfo, kung akong haputon, wala man ini sa pagkatao ka mga taong ini na mangharas, na siring kayan. Sa kuya, sa ini, kunya na opinyon, mga kababayan, sa indang pagkatao. Kasi, maski ano sabihon, ini mga taong ini, mga tultul man ang kaisipan ka ini. Kaya para sa kuya, garong malabo, mga kababayan. Malabo. Ako naniwala ako, na ang grupong ini,
ang intensyon talaga ini, kwarta sana talaga. Sa kuyang pag-analisar mga kababayan ha, kwarta sana talaga ang intensyon ka ini. Ngunyan, tamaliban sa ining kuyan, ining si nagdadalaga na congressman, kunyan ini, may business ini mga kababayan, kaya naturalmente, may kunyan ba ini, may construction firm, kaya naturalmente, may mga kwarta man yan dyan sa indang pagsadiri, tas siyempre sa mga pangsweldo, sa mga iba pang mga gastusan, natural na igwa pa ni ano, ya, panahon ng eleksyon, nagagastos yan. Ha? Kaya igwa inining, pilak. So ang grupong ini, bako ining basta-basta, na all of the sudden, nagpunta sa na inining basang digdi. Mga kababayan, igwa ning nagplano ka iyan. Igwang nagplano ka ini. Saro ining sindikato. And saro ining organisadong grupo because sa base sa pahayag ni Police Major Ikawat na nakasakay sa duwang van, naka-bonnet, armado, base man duman sa iyang base man sa statement ka na esposa ni dating Mayor Leo Rodriguez, ibig sabihin mga kababayan, mga professional ang nagdali diyan po sa residensya ni dating Mayor Leo Rodriguez. Iyan po mga kababayan ang satuyang basa diyan. Ngunya nasa kamot na kan sa tong kapulisan kung papaano resolberan yan. Ta kung diyan maresolberan, ibig sabihin, igwa pa dyan yung masunod. Ha? Maaring magpalamig-lamig, sa ngunyan, at kumbaga 20 million, pwedeng stop ng una kita ta, okay naman ini, baad sa mga masunod na eleksyon, igwa na naman yung siring kayan. Kaya uya makukuha ang kaalistuhan kan sa tuyang kapulisan sa mga kuyaninda. Sa indang pagiging bantay bayan, pagiging pulis, uya tama ko sinda baga halos taon-taon, bulan-bulan nagsiseminaryan katugod sa mga investigasyon kung paano madakop ining mga kriminal, ining mga masamang elemento, uya tango niyan ma-challenge kung makakakuha sinda nil kasi sa dayon lang mga kababayan bako ining arog sa ibong na pwedeng mag-exit Sorsogon, exit papunta sa Manila, exit punta sa Bisaya, kada ko rin pwedeng agihan, pero sa Catanduanes dai sidang ibang agihan. Kung bakong Virac, San Andres, dahil man sila pwedeng magpasiring duman sa norte, sa weste, mas madali silang madadali. Kung igwa man yan ni Kakuntsaba digdi, maaring may mga kuyan para maitago ang mga sasakyan. Palamig-lamigon, mga kababayan, and pwedeng ang ibang mga tirador na yan, bako yan na taga-kuyan, bako yan na taga-digdi. Sa siring kaya na mga pagdali mga kababayan. Pero magkagayon pa man, halaton ta, ang magiging sabi nga ning padagos na pag-imbestigar kan sa tuyang kapulisan lalong-lalong diyan sa munisipyo kan Bato. Hiliyon ta daw ta i-follow up ta. Ano ini mga ang talagang sadya palan kahapon ng mga armadong lalaki? Ayun. Di ko na nga na ini basahon ta medyo delikado ini. Mga kababayan, medyo delikado. Duman lang kita sa medyo ko yan. Related lang, tahabo na kita nga makadagdag pa sa gabat ning kaisipan ning pamilya and sa investigasyon kan sa tuyang kapulisan. Pero kwaon ta pa ning kuyan. Kwaon ta pa ang bada makakuha na kita ning impormasyon diyan po sa munisipyo ning Bato, mga kababayan. Sige ta, ayun. Bad lamang kuya na. Makakuha kita ning dugang na impormasyon. Bato MPS, pakisimbag lamang, aram ko nagmumonitor ka mo dyan. Paano taman kayo ni makuha ang ayun, pinotol mga kababayan. Sa araw ko ta na kayan, habo ta naman magpara komentaryo, tapag nagpara kuro komentaryo ta dyan, makulogan ka mo. Kababayan, dahil taman biya tawadan ang sa indong kakayanan, pero kung bakong available ang COP, dapat igwaning next in rank na tagapagtaram para kuyan. Although nakaulay ta naman si Police Major Ikawat, unless na lang kung centralized na duman na lang kung maghapot, pero iba paman gila yun, yung nasa kuyan, yung pinaka diyaon mismo sa
lugar na pinangyarihan. Pero magkagayon pa man mga kababayan, pasiringan ta na lang at yan, ipa-follow up ta. Ini ang kaganapan na ini because bako ining tultol na nangyari bad o sa mga kandidato ta dyan mag-alerto ka mo tabaad kung biglang kamo ang isunod di pwedeng araw kayo ni mga kababayan na matrangkilo peaceful na lugar lalaugon kita ning kuyan sana ang sa kuyang dasalon bako mga kababayan na bantay sa lakay ining naganap sana hindi sana wala. And sana kunyan tulos ini. Ma-solve sin ma-identify kasi kasada yun ang kunyan ini. Kung nakamurotor siguro, garong medyo masakit pa. Pero 8 ka tao naka-ban sa dayon in lugar. So mga business establishment man dyan na kuyan, makisumaro lamang tabi ka mo yan sa tuyang kahagadan. Yung may mga camera dyan sa paki-review lamang tabi. So may mga camera dyan sa Bato o Digdiman San Vicente, paki-review nindo ang naganap ang nasabing insidente alas 8. So i-review nindo bandang mga alas 7 kung igwang van na nagpapasiring duman pasunod papuntang Bato. Pero pag pabalik naman siguro mga 8:30 to 9 hilingon nindo 8:30 ta siyempre daralian lang yan bad mahiling nyo lamang asing makipag-ordinar ka mo sa tuyang kapulisan sa isinasagibong ko yan sa isinasagibong investigasyon. Mga kababayan, makatuwang lamang kita sa araw ka ining pangyayari. Nalat ka. Kada ko yung mga nag-text na kuya, habo ko pagbasa ng mga text indo, puro ini ko yan, puro ini pagabat ang sa indong mga mensahe. Maluwas kita sa tuyang argumento kung pagpaparabarasahon ko ining sa indong text. Lat ka. Ano ini? Sige tabi. Sige. Naka-schedule ko ta ako mga kababayan sa interview ki Mayor Pusoy Sarmiento ngunyan na kuya na aga digdi po sa tuyong istasyon. Okay lang kung may mga ibang commitment si Mayor Pusoy Sarmiento. Okay lang ta may aga pa man. Sige mga kababayan. Ta ining once again pangapudan tatabi sa mga may mga CCTV diyan po sa munisipyo Canbato maging digdi sa Birak makisumaro kita sa isinasagibong investigasyon sa tong kapulisan hilingon nindo i-review nindo sa inong CCTV tanganing mas madali na ma-identify ang mga sakyan kan mga sabing mga suspitsado mga kababayan kundi ano ng oras kung halimbawa ngayon mga dayo ini igwalang ining kontak digdi baad kung nakasakay na sa ferry boat tamala mga kababayan di mo pwedeng i-hold may diskarte ang kapulisan dyan pero kung halimbawa wala pa pwedeng ando ang sakyan na ini magsakay na sa ferry boat kuya na pasibat na igwalang yan yung kontak posible digdi sa kuyan sa Catanduanes kaya double time sa tuyang kapulisan kababayan just imagine ini ba yung mga text nindo sabihon tanang may punto ka muna de ang iba man de posible da ang langkaw pa sa 20 million ang nadara ayaan tango na ang kuyan ang kapulisan na kuyan tayo man sa naampiga kuyan dai na ka mo magparakwenta kaso mga kumpira pa ang saro man dyan na kuyan sabi nga ni ang kwarta na kukuha man lang ang saro pa dyan sa marayta de maning man na katibaada na nangyari taadyaon yata si esposa ni Mayor Leo Rodriguez dating mayor and so mga nagbabantay man wala man garo ginarapo sana de man kunyan mga professional talaga aram ninda na warang mga badil because number 1 gun ban number 2 bawal ang mga private armies kaya aram kan mga taong ini na wala man yung mga badil garapo sana buda kung may mga badil man magaturumang na mga high powered ang bit kan mga suspitsado aram ninda dai matumang mga kababayan kaya dai maning nangyaring man na kuyan katibaadan dyan po sa residensya ni dating Mayor Leo Rodriguez nagdadalaga na congressman ang kahaputan digdi mga kababayan kasi itong mga marites kung maapik taranda
kung maapektaran da ang kandidatura ni dating Mayor Leo Rodriguez na nagkandidato sa pagka-congressman. Dahil ko yan masisimbag at yan siguro kaulayon ta kung ano ang sa indang magiging ko yan. At ang winnable pa naman ini, winnable ini sa pagka-congressman, mala katanduan is alisto ang kunyang kaini. O at yan ikunyan bad makabiltada ba ko sa programa kung alas 9, tanganing kuyan, makumpleto ta ang istorya, buda kakaulayin to sa chief of police. As I said, utrohon ta mga kababayan, so may mga CCTV tabi dyan sa bato, maski digdi sa birak, madadali ini, ma-identify ini, madali ang pag-resolve ka ini kung kita makisumaro. Okay? Kasi mga kababayan, ibig sabihin, kung di ini masawata, ibig sabihin may mga grupo, may mga hold up robbery group, may mga kriminal na mga tao nga digdi sa Catanduanes. O nga nasabi tang kriminal, in kaso mga kababayan, pag ang mga hold upper, pag nahiling ka ng medyo ng laban, titigbakon ka kayan. O kaya, buda ba ko ining mga baguhan, mga kunyan ini, well-trained ini sa pang-hold up. They are professionals, mga kababayan. And kung high-powered ang mga armas mo, ang hapot yan, sa ka manugwa ka yan. O, mga kahaputan yan kang mga nag-detect sa tuya. O, kung di nanguna ka mo, magpara-texting mga dagdag pa sa kuyat. Magkunya na lang ka mo. Magdasal na lang na masawata ining grupong ini. Mga kababayan. Ang iba man, hold up me. Hindi kita kayan makatara, mga kababayan, ano? Ang sa tuya, kuwaunta so pinakatunay na istorya. Habo ko nang dagdagan pa. Digdi po sa Catanduanes, aramtaman sana na pag-abot ng eleksyon, talagang nagiging, sabi nga ning kalakaran na ang magratifikasyon. O, di man kita makataramkan kung na parte ni magratifikasyon ang sinabing kuyan, sinabing nilalay o nadali kasi mga suspitsado. Di kita kaan makataram. Ang satuhi lang na pinakaubito sa ngunyan mga kababayan, ang pinakaubito talangon yan, ma-identify, madakop ang mga taong ini. Kung ini man may pinakabosing na pinagsusunod, igwain ining mga kontak digdi, o kaya lihitimo ining taga-digdi, maaraman tayan sa tibay nagigibuho na investigasyon ka sa tuyang kapulisan. Ang satong kapulisan, magiging matibay lang yan, magiging successful lang yan kung ang mga concerned citizen, mga sibilyan makisumaro sa investigasyon na pag hinagad nga so bad may CCTV ka dyan, pwede tang hilingon, pag nakisumaro ka mo mas madali ang aksyon na gigibuhon. Kaya iyo sana ang satuyang maitataong kuyan kay ni tabang sa satong kababayan na ginibuhan ng siring kay ni. Taday man pwede mga kababayan ang katrangkiluhan kan Catanduanes, ang katrangkiluhan kan Bato, kan Virac, ang katrangkiluhan kan sa tuyang probinsya, lalaogan kita ning siring kay ning grupo na pwede sir maglala pa ini digdi sa tuyang probinsya ng Catanduanes. O kaya makikuyang kita. O puspo ng una sa tuyang kuyan. Puspo ng una sa tuyang interview ki kuyan. Pwede siguro atya na alas 10 ano. Mabiltada kita. At yan alas 10 mga kababayan. Gusto kong makumpleto ang satuyang istorya, impormasyon. Dahil personal tang kaulayon ang COP. As in, kung may pagkakataon, makaulay taman ang kuyan, ang mga biktima. Diyan po sa kuyaning Barangay Batalay. Mga kababayan, sa ngunyan pagkaaldaw, antabay sa naman kamo sa iba pang mga impormasyon na sa tuyang dadarahon katakod sa nangyaring panglulusob, panlalaog kan 8 mga suspitsadong kalalakihan diyan po sa Barangay Batalay sa residensya ni dating Mayor Leo Rodriguez, nagkakandidato sa pagka-congressman na kung saan subot nasa 20 milyones, 20 bilyones ang nadra ka nasabing suspitsado. Antabay sa naman kamo mga kababayan digdi sa programa sa 88.7 Radyo Oragon News FM.
Mga kababayan, once again, salamat tuno na maray sa padagos ng pagkantabay. Mabiltada ko ha. Tatawantan ng kumpletong istorya. Mabiltada si Skylon Suplig at yan mga kababayan. Tabis na naman kamo alas 10. Ha? Tanganing makuata bilog na istorya. Kaining dakol naghahapot sa tuya, dakol lang nagtitext. Data ka mo masimbag pero dahil sa kuyan, pasiringan ta mismo ang lugar. Mga kababayan, para makuata kumpletos, rikados. Ining sa indong mga mensahe digdi, aban-aban ko na ini kuyan barasahon. So iba di ko ni babasahon, dagdag pagabat pa man ini sa mga biktima. O hari na kamo kayan, pag para ano pa man, ang saro lang ang pinaka-goal ta digdi, matrangkilong eleksyon. Matrangkilong eleksyon dapat digdi sa tuyang probinsya. Di na ko ako nga haputon nindo, di na ko magpraisip na harassment. Ini opinion ko man sa ini. Kasi mga kababayan, sa pagkatao ni Congressman Hector Sanchez, ni dating Congressman Cesar Sarmiento, and ni Atty. Rodolfo, dahil man sa kuya lang na opinion, dahil akong nahiling mga ang taong ini mga disente asin mga mabuot, dahil maabot sa kaisipan ninda na mga siring kaini. Ang paniniwala kan mga nagatext sa tuya, duwa ang sa indang pinag-isipan, ang saro pwede kong agrihan na ini sarong organisadong grupo na ang intensyon lang talaga kwarta mga kababayan. Sige, mga kababayan, tawis na naman kamo sa masunod tang programa at yan alas 10. Takwaon ta ang bilog na istorya, wala kay akong field reporter ay. O so mga gustong mag-volunteer ning mag-report, magkakaigwa kita ning kuyan ining election na coverage sa mga ganap na mga istorya. Pwede ka mong mag-volunteer sa programa ni Skylon, digdi po sa 88.7 Radio Aragon, Vira Catanduanes. Mga kababayan, dyan sa naman kamo, tabay sa naman sa masunod ng programa at yan alas 10. Gagamitin taon na sa programa ni Madam Loren. At yan alas 10 mga kababayan para sa bilog na detalye kana sabing insidente dyan po sa Barangay Batalay, Munisipyo Canbado, sa residensya mismo ka nagdadalaga na Congressman Leo Rodriguez. Indong nadangog ang reparador ng bayan, bago Skylon Suplig.